Kitabu cha Ezekieli mlango wa 12. Kwa hilo mateka kuna nyeso mfano. Nura Bwana rikinizira kwamba mdamu unaishi na atuasi mareo na masela kama ona mareo na masikira ila kama sikira. Kwa hivyo uo mdamu funganya viajo here mtu wa halwa ya mateka na usame na msana wenye wende kurena kwenu kuno mana kulola ukahuri ho wende hata hatu hangine kuno mana lola hangine manda ngaliroiza ho ao ni atuasi unde amboza mizigoyo here mtu halwa ya mateka ya amboza wakati wa msana kuno mana lola kitu wakati wa ziloni undambole here mtu hazi ya halwa mateka hendajo kuno mana lola bula tundu ho ukutani kuno mana lola na umboza mizigoyo na hamu ike kisuroni na umbole wakati kuzangira kiza kuno mana lola zifinikire bushu kwa mbo usidime kuyona yo insi kwani nda kuhendya ukale mfano kwa hiyo nyumba ya Israeli beni kihende hele mbisho lagizwa wakati wa mtana nikimboza anzio mizigo yangu leo kalenze ifunga hele nirie tayari kwenda kurena kwehu wakati wa ziloni unafika nikibola tundu na mikono ho ukutani nikimboza na kiza yo mizigo yangu kuno nizanyi ika kituroni na umana lola nafika maza cha nanora Bwana kinzira kwamba mdamu vizo watu wa nyumba ya kuwasa Israeli kama kuambirire na hendaje ambire Bwana mlungana bazizi ugunulua unizuluza mbo mwa Jerusalemu na atuota nyumba ya Israeli mario mumo ambire mini mfano kwenu ndijo vihenda ndijo ao nao mandijo hendwa ndahalwa mateka maka ishikurana kwao yambo mareka ya wanda hala mizigoyi ya ike kituroni wakatungira hokiza mboli na tundu mandeo kada mazaibola ukutanende anda zifinikira bushu ili asiyone yoinsi nda kunjula nyavu yangu zuluze na yandagwirwa ni mhego wangu nda muhirika Babeli nsi ya Kalidayo lakandayo na buli na yanda fakuku nenda ata msapande zosi osima nzio mdengereka mamsezi yao na cho vikosije josi nenda mboza mshucho wani na bibirise na madamano kada mimindi mi Bwana hando hata musaka iza mataifa na kuatapanya kaiza inchi zosi ele ndatisha atitia okula na mshu mzala na makongo ili makatanga zimendoga wakutukiza kaiyago mataifa mendago na madamano kukala mimindi mi Bwana nenera Bwana rikinzira kwamba mdamu racha kuriacho kunona vinani mwiri na mazigo kunona tatema kwa woga kizu wambiro watu wa yonsi Bwana mlungana mbavivi zuluza oma ishe Jerusalemu kaza nchi ya Israeli mandara chakula chao na woga na kuna maziga na wasiwasi kwa kala vitu yosi vilicho kaza yonsi yao vindahalwa kwa utafujo zao osi maishio mumu kamizirio na atu indani mgwanonga na yonsi nda kadaganzo ani mdamanya ukala mimindi mi Bwana nanora Bwana kinzirila kwamba mdamu ino yani ina mrio nayo kaza nchi ya Israeli ambayo siku zinakira na maonogosi kagatimira ambire Bwana mlungana mbavivi ngumo inda ikomesha na ukamanda humira kaheri kaza Israeli ela ambire siku zinhehi na kila maono gandatimira kwani kakundakala na maono ga ulongo hedi mburuga za kunena ja joma malajo watu kaya Israeli ela mimbo anaenda nenajo nihenzajo najo vindahendo hasiyo kuchelewa mana kaza siku zenu hena watu wa nyumba ya kuasi ndatimiza kila nenacho Bwana mlungu anamba nora Bwana rikinzira kwamba mdamu atoa nyumba ya Israeli manamba kama onago niga miaka mingi kula vivi naona biumbo zao undatimira la kapindi sana wabijo ambirize Bwana mlungu anamba vivi kana neno rangu hata mwenga rindiro chelewesha kaheri kila neno nenaro ndatimira Bwana mlungu anamba